Siphinde-ke simbulise alolima namhlanje. Ya, manje-ke saqhubeka nalelo siqhubeka nayo ngalamini besisithinanene. Manje sizawuthetha ngento ebaluleke kakhulu, ukhetho lukamoya neziphiwo zalo, which is sesithethileyo kwividiyo egqithileyo about ukhetho lukamoya. Manje sizawuthetha ukhetho lukamoya neziphiwo zalo. Wawukhange uyive mhlawumbi uba iyahamba njani into yokhetho lukamoya, which is sesithethile ngayo. Endiqondayo uba thande ukuba neevidiyo ezi-4 kuye uYouTube wethu, so uba unozuye uyobukela nje eziya so that ukwazi u-understand ukuba ngaba ukhetho lukamoya lapha kanjani na. Understand? Then kulena ividiyo sizawuqhubeka nokhetho lukamoya kunye neziphiwo zalo, ngoba kuba khona neziphiwo zalo. Singabonga bonke abantu abonyuliweyo abanothi babe kanti bayabiza, kodwa kuye kube lubizo kubantu abonyuliweyo. Kodwa uba abantu abonyuliweyo sekufumaniseka ukuba abasahambi ngalaa ndlela bebeyibonisiwe, then kuba khona ke ngoku kungenela ntoni, iziphiwo zomoya. Understand? Kube khona isiphiwo somoya. Understand? So sithetha ngaloo nto ke namhlanje, ukhetho lukamoya neziphiwo zalo, nje isihloko sethu namhlanje. So namhlanje ke ndifuna sithethe ngaloo nto. Sizawuthetha nje iincwadi zethu sithetha nje incwadi kaSamuweli uchapter 1 verse 20. Siyawuma phaa kuye u-25. Ya, siyawuma phaa ku-25 ngoba ndifuna sithethe ngantoni, ukhetho lukamoya neziphiwo zalo. Ukhetho lukamoya neziphiwo zalo, ndifuna sithethe ngaloo nto ngale mini namhlanje. Ngoba uyawuunderstand ukuba mhlawumbi uyawuba nemibuzo into yoba kutheni le nto ukwazi ubone abantu abakhethiweyo or olubizo olubafikeleyo, then uthi kawuthi uvele uqiqe ngomntu sele esenza laa nto, kodwa akho line, laa line besithethe ngayo ulo ayikho, ayifumaneki ilayini yento yoba uThixo angasebenza kanjani, kodwa umbone lo mntu selethini esenza umsebenzi kaThixo. Ngaba loo nto yenza kanjani? Kwiitempile ezininzi uyawufumaniseka uba ubuqhele ukubona abantu abathile bomnombo othile, and now uyathi ufumaniseka uba yonke into seyitshintshile. Aba bantu sebesebenza ngokuphakathi pha ayisengabongo aba bekufana uba bayasebenza, okanye aba bebesebenza sekubonakala ingathi baphelisiwe, okanye lo wayesebenza oonyana bakhe abasayijoyini loo nto leyo ayenzayo, baphume ezinye iindlela. So sifuna uqonda loo nto ke leyo ukuthi ingaba yenziwa yintoni na kanye. Sawufunda ke le verse so that sikwazi uyi-understand uba ingabe ihamba kanjani na. Sesitshilo ke sathi
sisengayifunda le okanye sifunde siqhubeke nje so that ukwazi uva into yoba ngaba le nto yenziwa yintoni na. Because ngelinye ixesha uyawufumaniseka uba mhlawumbi kwezinye iitempile, umzekelo, ufumaniseka uba ufumana umntu okwi-Buddhism but loo mntu lo abe emnyama engekho ngalaa ndlela bekufanele uba. So kufuneka ke sizibuze into yoba ingaba loo nto yenziwa yintoni na. Sifumane oonyana bebefundisi bengasaqhubeki nalaa nto ibisenziwa nguyise. Sifumane abanye abatsha abantu mhlawumbi kuloo mzi kwakukhona umprofethi owayethile kodwa oonyana bakhe abasayenzi loo nto leyo. Ingaba loo nto yenziwa yintoni na?